Γεια σας! Παιδιά, έχω έρθει εδώ στο Hyde Park, στο Λονδίνο, στο Speaker's Corner, δηλαδή το περάσαμε το Speaker's Corner, αλλά εγώ δεν είχα ακούσει ποτέ ότι το Speaker's Corner, ότι οι άνθρωποι για να μιλήσουν στο Speaker's Corner πηγαίνουν μόνο την Κυριακή. Σήμερα είναι Τρίτη, so δεν είναι κανένας εκεί. Thanks a lot! Anyway, ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο γιατί ήθελα να σας πω, ήθελα να απαντήσω μια πολύ μεγάλη ερώτηση, a multiple subject ερώτηση, και ας αρχίσουμε πρώτα από την αρχή. Πρώτα, εγώ δεν είμαι scholar του Ισλάμ, okay? Απλώς έχω διαβάσει πάρα πολλά για το Ισλάμ και είμαι πάρα πολύ μακριά από αυτό το μέρος που να λέω τον εαυτό μου scholar. Δεν νομίζω αυτό να γίνει ποτέ. But anyway, αισθάνομαι ότι πάντα θα είμαι μαθήτρια στη ζωή. Anyway, την ερώτηση που είχε κάποιος, θα τη δείξω, θα την κάνω link από κάτω, είναι πρώτα την ηλικία που είχε, την ηλικία που ήταν η Αΐσα, η γυναίκα του, μία από τις γυναίκες του Προφήτη Μουχάμαντ, τη λέγανε Αΐσα, και αυτός λέει ότι ήταν πάρα πολύ μικρή. Λένε ότι μπορεί να ήταν 6 ή 9. Και αυτό δηλαδή τον κάνει disqualify να είναι προφήτης, αληθινός προφήτης. Πρώτα το ένα δεν έχει τίποτα να κάνει με το άλλο. Δεύτερον, η ηλικία της είναι questionable, γιατί δεν ξέρουμε ακριβώς ποια ήταν η ηλικία της, γιατί δεν συντηρούσαν calendars τότε. Δεν τα είχανε, okay? I mean, αν έχεις μια προγιαγιά και αυτή δεν θα ξέρει πότε ακριβώς γεννήθηκε, τη χρονολογία που γεννήθηκε ή πόσο ακριβώς είναι η ηλικία της, γιατί αυτό γίνεται. Τώρα μιλάμε για πριν από 1400 χρόνια και προσπαθείτε να βρείτε άκρια γιατί. Τι σημασία έχει? Το άλλο είναι ότι έχουν κάνει αρκετή έρευνα για την ηλικία της Αΐσας και δεν έχουν the scholars, αυτοί που έχουν διαβάσει και έχουν κάνει την έρευνα, δεν έχουν καταλήξει ακριβώς ποια ήταν η ηλικία της, αν ήταν 9, 6, 18, 19, γιατί και τα δύο υπάρχουν, ότι έχουν μετρήσει την ηλικία της από την ηλικία της αδερφής της, που ήταν 10 χρόνια πιο μεγάλη από αυτήν, και κάτι events που είχαν γίνει at that time, και από εκεί μερικοί που έχουν κάνει έρευνα έχουν καταλήξει ότι η ηλικία της μάλλον θα ήταν 18 ή 19, αλλά αυτό δεν έχει σημασία, γιατί πριν εδώ στην Ευρώπη και στην Βόρεια Αμερική η ηλικία για να παντρευτεί κάποιος ήταν 7 χρονών, like στην Αγγλία που είμαι τώρα. Η ηλικία πριν από 200 χρόνια ήταν 7 χρονών. Και υπάρχουν πάρα πολλοί προφήτες στη βίβλο μέσα, δηλαδή ο προφήτης Ισακ που είχε παντρευτεί την Ρεβέκα, και αυτοί έχουν κάνει έρευνα και λένε ότι ήταν 3 χρονών. Ή ο Σόλομον, ο προφήτης Σόλομον, σε όλοι τους να έχουν ευλογία από το Θεό, αυτός λένε ότι είχε πάνω από 700 γυναίκες και άλλα concubines, 300 concubines, και η ηλικία τους είχε μεγάλη διαφορά. So, αν μετράτε κάποιον ως προφήτη based on that, τότε να το κάνετε για όλους, όχι μόνο για ένα. Αυτό βρήκατε δηλαδή να πείτε για τον προφήτη Μουχάμαντ. Το άλλο είναι ότι δεν είναι αυτό που τον κάνει guaranteed ότι ήταν προφήτης, απλώς έχετε να διαβάσετε το Κοράνιο ολόκληρο και να δείτε τα θαύματα, πάνω από 250 scientific miracles που έχει μιλήσει ο Θεός through Prophet Muhammad μέσα στο Κοράνι, και αν δεν θέλετε να το διαβάσετε, that's fine, αλλά δεν μπορείς σαν άνθρωπος να λες opinions για κάτι αν δεν το έχεις κάνει like to death.
investigate it. You have to investigate it to death to be able to form an opinion, an educated opinion about something. Δεν μπορείς να μιλάς, κάτσε κάτω, αν δεν έχεις κάνει complete έρευνα. Το άλλο που είπε αυτός που κάνει την ερώτηση είναι ότι μιλούσε για κάτι Εβραίους ή Jewish tribe που σκότωσε ο Προφήτης Μουχάμαντ. Αυτό δεν είναι ιστορική πληροφορία, αυτό είναι από κάποιον που ήταν racist or Islamophobic that came up with it, να κάνει τον προφήτη disqualified as a prophet. Αυτό δεν είναι αλήθεια, και αν είχε κάνει την έρευνα θα είχε καταλάβει ότι αυτοί είχαν σπάσει το treaty που είχαν κάνει με τον Προφήτη Μουχάμαντ και όλοι αυτοί έμεναν σε μια πόλη, στο Μεντίνα ή στο Μέκκα, δεν θυμάμαι τώρα. Και αυτοί πήγαν από πίσω στα ύπουλα και and they committed treason with tribes outside of the city in order to kill the Muslims. That's treason in any place, in any country that you see it. That is treason. And what is treason punishable by? How do you punish treason in any country? Do you know? Because you seem to think that only Muslims kill people for committing treason. Only Muslims kill other people. That isn't true. And let me say this again for the people at the back. If there was a competition for the followers of a religion as to who killed the most people, it would be the Christians. That's to say that the followers of any ideology are corrupting what the religion is, making up stuff for whatever it is for power or money, and they use the religion as a cover to do whatever the heck they want. That's all that is. So Prophet Muhammad, let me be clear, did not kill those people. There were 600 to 900 people in that Jewish tribe, and they asked to be judged by one of their own, for which they were given permission. And not only that, they also got the choice to be judged according to their Mosaic laws. So one of their own judged them according to their laws and found them guilty. And the end result was he found them guilty, and they were given the death penalty. All the men were given the death penalty, and all the women and children were sold into slavery. That was their own person that had declared that made that law. He had nothing to do with it. The only thing he had to do with was to allow them to be judged by their own people and their own laws. They committed treason, and that was the end result. Και το τελευταίο που ήθελα να πω είναι ότι λέει ότι μιλάει για το slavery που υπήρχε thousands of years προτού τον προφήτη Μουχάμαντ. Αυτό υπήρχε και δεν την έκανε αυτός. He didn't establish slavery. In fact, what Prophet Muhammad did is he established humane ways of treating slavery, because he couldn't abolish it. It didn't make sense at the time to abolish slavery, because it was a big part of the economic system at the time. So he established humane treatment. He established a way to phase out slavery, and he himself even freed slaves. The statement that he made that Prophet Muhammad was gifted slaves, no, he was gifted slaves, αλλά it was a cultural thing. Ήταν της κουλτούρας. That's what people gave to people of power. That's what people did. So it was rude to say no or to refuse it. But what he did was he turned around and he freed these slaves. And he set an example of how to go about. There's several examples of him, how he went about treating them and how he went about freeing them. And one of the most famous slaves, Bilal, who was black, he was an actual black slave. And actually, being a black slave was not as common. It was actually more, they were more multi-ethnic, the slaves, because they came from all over the world. But Bilal was a black slave, which he freed, and he was the one that called out the call to prayer
during the time of Prophet Muhammad, peace be upon him. Okay? So, αν έχετε άλλες ερωτήσεις, no problem. Όταν κάποιος κάνει ερωτήσεις ή κάνει έρευνα ή έχει authentic intentions να μάθει κάτι, αυτό δεν είναι like, it's not a problem. Όταν κάποιος μεταχειρίζει ισχρά λόγια και δεν έχει μυαλό ή δεν έχει τρόπο και μιλάει έτσι ισχρά, τότε δεν μπορεί κάποιος να βρει άκρια με κάποιον που δεν έχει ούτε λογικό, ούτε a basis of knowledge. And this is me trying not to insult anybody. But if you're not really trying to get knowledge, but you're just trying to insult people, θα σας κάνω delete από κάτω. Okay? Αν έχετε genuine questions, και εγώ είμαι Ελληνίδα και εγώ θέλω να μάθω, you know, my pursuit is to always learn from the cradle to the grave, as they say, and be open-minded and not judgmental. And those are things that you always have to work towards. No one is perfect. You have to work towards being a better person. Everybody does. Okay? As long as you're trying to be a better person, as long as you're trying to educate yourself, as long as you are an authentic person. Okay? So, θα σας δω πάλι σε άλλο επεισόδιο. Συγγνώμη που μιλάω πάρα πολύ αγγλικά σε αυτό το επεισόδιο, αλλά η γλώσσα που μιλάω καλύτερα είναι στα αγγλικά και προσπαθώ να μιλήσω στα ελληνικά πιο πολύ, αλλά επειδή είμαι εδώ πέρα στο πάρκο και δεν έχω data, δεν μπορούσα να κάνω έρευνα για λέξεις που ήθελα να πω στα ελληνικά. So, σήμερα είμαι έξω, natural light, enjoying the park, το Λονδίνο, and by the time you see this video, I'll probably be back home in Canada. So, θα σας δω στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας, Assalamu alaikum.